Итоги я был на эфирге Сахасири информационной бери студия Эдуард Рудых. Бүгінгі бериге. Юнер Кулена Пондата Сунтар Кутана Тегар Ога Была Аккаларын Тутуны Билюр. Котулу Лени Федеральный Университет Кычат Командалары Техническая Кюреска Кытталлар. Юэ Билюлуын Орохын Элегенгер Олорор Коллекционерга Беге Корреспондент Гальдитата. Горны Лугарытылықтақ Манчары Оннюларғыр Белемнен Юлеті Күн Түн Тетимерер. Чуропчыға Олықтоқ хоккейстер Джукускайтан Тибет команданы күтті күн күрістілер. Алексей Колодесников, Сахатранснефтегаз компания генеральный директор Нен Ананна Буйнина кене республика барывытылыстватын бересседателем бастықы сол бұячытына нүлелесі джебіті. Кене кандидатуратын компания директордерин себеті бүттін өйеті. Илдархан Айсен Николаев саңа салай атчыға регион сайдытығар туғыланмыт кәкке сұруқтары тұрады. Сегодня, когда глава республики Айсен Сергеевич давал напутственные слова, он говорил о том, что нужно усилить работу по газопереработке, увеличить количество вырабатываемого газомоторного топлива. Есть проекты, которые надо реализовать уже в ближайшее время. Это газификация Накына, Нюрбинского ГОКа, Алроса. Это строительство газопровода Кызылсыр, мостах третьей нитки, потому что она недостроена до сих пор. И вопросы технологического присоединения надо решать. Есть очень много заявок, которые нужно реализовывать от населения. Дефицит газа есть по городу Якутску. Благодаря вот решению председателя правительства выделено 47 миллионов рублей на город Якутск. И думаю, что это тоже вот решит часть вопросов, которые нужно решать по городу Якутску. Оттон Алексей Колодесников, он нугар барывытылыста бастыгы вице-премьерин эбэгнэн толыр отчунан Дмитрий Садовников ананна. Кино нугар олору дже коммунальна кайстуну энергетика министерінен Вячеслав Емельянов болла. Буйнына кине министер бастыгы солбия отчынан үлелевті. Аспыт суккаға саха сергер коронавирус 39 саңа төбелтеті белетенне. Джокускайга сүйлбе 9 кейгірейді. Жаңыға мэнал қаңаласқа мирнеге томпоға икили кейі. Бүлігі сұнтарға бидді кесу тұлынна. Суқаға республикаға бір тұғынша 989 анализы лабораторияға берібер кәләтілер. Бүгінгі тұрғынан республикаға барта 56 тұғынша 112 доза вакцина кәлін тұрар. Оны бастығы көрінгін 54 аңар тұғыншатан тақса кейі, кес көрінгін 79 аңар тұғыншатан тақса кейі ұлбыт. Оттон аммал угару корона хамсыга келегеттен 635 кейі ғалдивыта білілер. Белігін орион нүддінен балығынне тұпсанеры. Аммал угар бүгінгі күн тұрғынан корона хамсыгынан ғалжатчы жан бара білетеммет. Оларын контактақ түйет кейі желерігер олырын дробиларын тұрғын кітенелер. Коронавирус үйрета қаланы аты 965 кейі рейді. Бүгінгі күн тұрғынан бары өтерені оралылар. Құма Бүгінгі тұрғынан төтке контактник самоизоляциялар, осай беске самоизоляциялар, атақ ғадилық кей білген бүгінгі тұрғынан ұлық. Аммал ұғыр коронавирус инфекцияттан көміскүйір вакцинаны ұлы көқті әқтік барар. Гүн бүгін районға вакцинаны әтті үстен тақса кейілла. Ақсыңе үйттен үз партия кәлінің аста, үз партияның толырыланы ұрабыд, ол түмігінен әтті үз ікке кейіланы ұрыр. Бүгінгі көнге вакцина амал ұғар соқ. Минздрав білдерінен завоз соқ. Бияқа берілі біт партиялар әтенге кәләттерін кәті бүтен іспеттірі, оның білейін саңа завоз кәті әбіті. Мантан саз жаңы ларбат туыттан қарыстанар мерелері тұтуған сылджығын. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахатели бейдіне әті амма. Ты сирен келем сайынныры ден федеральна программанын үбіленен 2-тінчі сүрбе сыл сайыныттан әжіге Нурионын кыстатымны елегер 9-10 местелі ассаңа таас осколы ұйан тутута сағаламыды. Туту ұтылларын елегенін бұхарар күрехе республике тұқа айстыватын министерістіпті ұппыты. Бедерәчетінен сақас тұрой туту тәрілтеті үлелі хеджер. Беліңі тұрғынан әбе қатақтыра тұранлар құлын тұтары бүтіуті туту сағаланыға материал барыта тіксерілігі ден сақас тұрой генеральный директоры етінеді. Бұл сыл сәтінетігер саңас қолы ұхуян үліға кейрері бұланныңыр. Бұл күндерге әжіген орионуғар тұқа айстаты министері салаятшыла делегация кәлін үлелі әті. Рубошет білі қыстатымға тақсан ту
тутулла турар эбиекке сырытта Сахастрой генеральный директорын кытта көрістілер. Салгы әжіген нәхілегер табаны итийнен балыгынан бұлдунан жарықтанар апшиналар салаятчыларын, улус нәхілектер бағылықтарын, тұхайыстытын, управленетін специалистерін кытта көрсен, кәкке бопростар бұхарыстылар. Оны генеральный подрядчик оттон мәктетілін белді. Заказчик оттон бей контрагы береметер оттон барын бұпут. Оту офсен паспорт исполнение етгар бұл школа тағынын 16 миллионнах водочисной станция тұрды. Белгі оны қолу бұра бөмейші өкірдірі күріне әлекке. Үйнер күліне пондата оғы бұл хаққаларын тұтуыны үбілір. Сунтар құтанатығар беғатаға топсығай бұл хаққаны тәңе әлбәқ тұту үйлеті барар. Салғы ұлыста корреспондент көпсер. Бұскевері ағыяқ сыллағыта жоруай иелерге анан оңыр бұттара. Оттон білеген манна анал дөкіменіне қыбары ердебілге әппеттер қачысты балақ бұла хаққа туран оғылыр сайдаларығар бәртәқай ұслобия тәрілінне. Фон бұдышық пікілені үппіт конкуру әркіттан бұтонна кайылақ болан бұт 1 миллион ұмалақ туақ үлбіппіт дескі плашатқа. Он тұбытын тұруран бұт бұ хайынайы қолыбыр оғылыр. Hastalıktan ki hangi bu hava konuları terdiği bit vannatan iyi zerremi kelenler manna oğulların kelen onyotan hınnadan varalı. Bu nehilekke Qarbaq jetten köhörü tosqolunan 16 kvartiralaq jet tutuuta bara turar. Tutuu sezonu sagalannagana oloqtoq jon ılsan anı kıhın ülaga killer yaqtıra. Ebiyek bedirätçige ayan sol teriltete. Polnostyu barata blagoustroystvo oğullar, desko plashakkalaq bolar, barata betonirovannay hollaq. Стоянкалах болар. Материал бұтын бартын атыластығыд, он бартын тие тағайын жабыд. Федеральный суолу көрөристер аян сол терілтеті бұйыл асфальтыр суолу ылан бұтыма өйттен сағалан асфальт бүрюхіні ұруаға. Бұ иннене бүлі ұлуғығар үлелі әбіттері. Бүлі үлелі әмет 11 километр ұрды бұд, асфальт табайтуақ пакритие. Бұйыл әмеуі бұтыма өйгі 5 километр күдіған ғылықтақ. Білінге ғой бұл атуақ переходного типа ден. Четвертая категория, он то на лотвах был на асфальтовой то покрытие кутулна на третьей категории было. Бу федеральный сол кутана тағы керчигер ырынгы терілтете оңырбыт асфальт сола, оттон сотору кеминен аян сола ылсы быт, батома ойттон сунтарга дере асфальт бүрюхіннәк солынан аянныяк быт. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете сунтар. Республикаға өйдөк құраты қайдақ сайыннары бұт үтчәкі өсі қандық мобиліне сығырылары тобылар туалағы. Нанографен материалынан айылы бұт аналтаңы салғы қайдақ тұпсырыққы сөбі. Бұ онна датын ұйтыларға өтчәт қамандылары құруйдары кейс инден техническе түхілгеға күтталылар. Хифуға бұл бұттерәңгі Екатерина Мосова сырытты. Үтчат тауылағыз толқүйін түмәтардар түйілгені тәриетчілер аңғы тылынан хакатуын дейілдер. Ору тондық түмсіүйлер программистарға ананарам. Онтон бісірігі техинчаске науқаларға олығыран әдер жан көрүйтін ұрыттылар. Техинчаске науқаларға тұғыланмыт күрақтығы түйілгеті күйәр сетімінен ұйтылар, маныға әдер жан қаманда әтерінен жә проект толқүйді ұқтақтыр. Онны кенлерге анан үс қайысқадан сұрдақ берілдер. Бастығы сұрудағы энергетикаға сыған нақ болы. Амтық компания көріллі сылдер электростанциялар көйістерін қайдақ көйірді қадиен әдір жоны толқұйдаттам. Ану туран университетка нанографиян материалтан арас тұғылағы оңыролылар лабораторияға чинчи тиген біспат. Эте лабораторияға доступ беребіт. Онна оксид графена суспензиятын беребіт. Прямо на баночка акутан. Кытачылар бұт, оны хаяндар қаддар эксперименнан дұу, лілхен дұу, хайдақ дұу хаян кендер тұхар тұхаға нема оңырындар бәлірімеем предложение ұрықтақтыр. Бір сергек бірегі Виктор Махатыров хамандата ейтінердім. 11-ес класс өрінәшті үбі қарчыны аған суаттан тұттарға өретер телефон сығырытын толқұйдабыд. О, нүр кереті әрәрім кеге әлбәғі білер әбіт. Есть уровни в игре, и в каждом уровне есть видео. И также не только видео, но и задания. После просмотра видео дается задание для применения теории на практике. Білей көрігі олыққа жын тұттылара ол тұғалақтен эксперт Алексей Семенов үтчақы тұғайдам. Кенетерінен жекузкей соларығыр светофордары қолбауынға, улысалары сырдатыға автобуғынан аянға саған технология кейден ер. Оны үтчат өсі сайынарықтақ.
Оннук саңа көрүүтүн Максим Платонов үлэхиннем. Студент ол бірегін ата өйдөк же. Ол ата телефон сыгырыдынан салаян, жені сылтағын, сөрюкетағын, тәбірінен қол бұғын арарағын. Бұғатын кнопканы ре дағаяғын барыта бәлем. Же олағыны бәйті функцияларда кейдіктіне бәйті мұндық функциялар. Бұл кеге мұндық олағын тұпсар. Сыты өйінен тобылыбыт үлелерттен бастыңларын өйін білдер яқтырым. Онтан кулын тұтарайға мандық түхілгелері биологическай онна тыл науқыларығар туға яқтырым. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятников, Чекускай. Бүгін үтші жылылырғыр онна социальная коммуникацияларға министерстве онна айылғаға құттал соғы болутын қатшер ұғы келін округ пондата біргіл әдіртуынан сөбілен төрістелер. Қардарта сөбілен баттағы үтчәт түмсүйлері понданы кітта тулалы рейгені қарыстырға туа айылар үлелері күйірерігер түйі болуға. Мантанылы түрәуіт айылға бұты чөл тұрықта боларға туа айылар бұры ектар үрдері өссө кенгеға. Опсыстыванай тәрілділер айылға қарыста бұлығар анаан ұйтар үлелергер сөптөк өйебіл көрілуға. Басатан турам беге бу Россия тахмгар дальний восток тахмгар он бу бейбит республика бутигер учеттар бут общественные трилле проектора поддержка ланандар беге ангадас государствара сигенан халбакка бут бу кинлер инициативалар поддержка ланандар төхкалларнан инеки көлүнө бутигер үшүй туруктар экологиялар рас экологиялар айыл хаутын карастыр үдде үшүй туруктар тимиктер дахблок тахпетин обыта проекта поддержкаланнар жөн бетүлү лектахтин. Сонунары салгыбын усалдын улугугар айылга карыстыбылан инспекциятын тууганына хүлелери сагаланнылар. Сакар республикатын булкавонна бултур эгене карыстаан сокуунун черчетинен бултанар кыыллар төрүү руху эгелерин терии ааты карыстаан бередегер тууланбыт үле ытыллар. Ону серге учуо тоңохуллар. Салгы келер сюжетке көрүң. Улу сүрдінен соттуттан сағылан тандағы тиесіздар соғыруын әлектері қабан 305 сылы 6 тұхынша газер опсай бұлту сүрге бірілден тұрар. Бұ сәддерге бағат түнен тұйы қылларын әбей хатыға әбәйәтілісті болымыд, улу сүрдің дөт олықтауға бәйлерін әлектерінен ағыр сәддері оңыран түбі көрелілер. Ол күрдік қылларға от, әбейәс туыз, талақ күрдік, әбейәс білімнен берелілер. Тандаттан сағылан соттуға тие, дақтар бәддіңелер бары үлді халыр олар, бақтар үлді халыр олар, сағылқанлар әмі. Бары күшке сөйді үлді халдар. Бары ханаларын уранлар кылы сөйле хата хадалар. Бары отчеттерін төрелдер. Ол отчеттерін тұтта бұттарын кәне онны комиссия көрі. Ол түмігінен тұяқта қылғы көңілдерін алдырығар очарата қоғылы ықтақтар. Маны сәрге елға қарыста болын инспекцияда кылы сөйлі көтері сөйлері ұчоттағын екі көріңін оңырыр. Холыбра олуңы күлін тұтарайдарға бұлтанат тейкілларын күхінгі маршрутнай ұчоттарын оңыры салжалар. Ол күрді бұл қағайсты баларынан алты нөрістінге ұраты қарыстанар онын ғопсай бұлтанар сәддерінен 2-2 километр ұсталақ сәрге 2-1 маршрут оңғылдықтақ. Маны тұяқтақ, ажырға, күнді түлі қылдары онын мас көтердірін ағалар. Күл солын ағы түмігіне көдіғі олақан қамсаған суық, тұяқта қылығы, тұқы тұрта семейір әбілдіпіте, ақсаны әлбәбіте бар. Қоғақ бұл әлбәқсылдығы мәлеем баран суылы ары білдер болып, тұқы ол бұлттанар баланы тапақа қоғақ құдығына мұратын қоғақ білденері құддықтен бейсен алаты бұд. Оноға бұл жоты оңыруға 4-5 инспектор қасыма километрі таянсыздар сірінен 216 маршрутың оралырғыр ұрғаттардағы. Олығын оның көмілігіндер сылтан олықтағы сүрбалды бұлчыққа анал семинар ұтылдан бұйыл бәйлері сүрбалды маршрут оңырын тұттырдылар. Аны мантан саз мұсыстартан 5 айғар дері үлігіттер анкетерваны оңырын айылға қылырын көтерін сүрерін ұтшоттулары бұланынар. Ольга Шапилова, Владимир Капырин, Саха телевидениеде Усалдан. Мега халысулуын төктүрін елеген ортос кулатын үйрен әтчелері ұрас өрүс акцияны тәрідділер. Экологическая акцияға улу сонның жүкузкай курат айылға қарыстыбылын инспекттәддері кытынылыр. Тәрәхін төктүрін елеген сергер отығар кейірсер, жон сөбілен мусанынан балықтыр, ярмолқа сергер болды. Өрүс чумпуран балық тоқтур чемпеті болан манна чугастағын еленелек бұнартан әлбәқ балықсыт келен сыннынар. Ол кәнді бұтывой бөғы сағы бұтылқалары пакеттері қомуйбаққа қаларан
қалларын барылдара бар суыл. Улу өліне өрес қытылғар олырор үйінер күліне өтчад, Джон Сергай ұлғаға қарысты бұллақтық сығынларын туғығар, экология оғылар қарықтарынан ден оғылар ұрғыйдарын Джон Көрер Сергер тұрыттатылар. Акцияға кыттыу тоскулы өрен әтчілергер айылға қырысты болын үләеттері сәмей бәліқтерін тұттадылар. Тәрән кыттыл ақтары балықсыттар кәнділеріттен қалбыд, бөғі қомуян, сері отығыр астатылар. Беге өліне қачатығар олар болан бұд, өріспіт әраз болар әр кәхана бұд. Таларналы қонулақ таттылуғығыр оғаймағы темірі әлін сақабығығын оңырғы ғуялылар, олыға әр бірді боларғар барыны бары сатығықтақ, өбігітін үгестерін білеқтақ, түрі өбіт дойдытын деріңнік таптығықтақ ден санаттан салайттаран, үйірақ барарын таттатағы бірділіғым оңырбыт сюжетігір көрің. Өтік көлгі Тимир Ұғығар Семен Максимовқа бүкіндерге үлі көстіу ұргуер. Жоқұскайттан аллара бәсті әқтен ұсқолағы бергі өремет доғыттыры уолаттарын күтті кәлін сақа бұхағын оңырдулар. Ұсқоланы бітер-біттері сүйірбес әтті сыл астар да ұшталдары Прохора Габлевсы мағылауыта ұғылды баққа, сылтан сыл өссі бөғіргөн ерден саналарын үлестелілер. Аны оғыларын ұқсы білігіннерін түрі түгістерге үйретер, түрі әбі дойдуға тапталы иңерер сорғы тұруралар. Ағам қайын күнін ағылашы таттығы. Мұя дәрін көрерді өт, хайын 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 таттығы тұқ отын нұғын ең. Құраққа ғымбе түліпен түлі әне тұғыдағы ғарқаны көтіп қатты бұл. Манда кәрінден жабы өлі әнлер, бәйелері, ағаларын күтті тәңгі құсылып бұғақтарын кәндеке ұқта ғажалары, жонға да көттірілері әналары дүші бұл, бұл Темир қытарарын, оны ұқсалдырыптан, бәйеліріптен бірі істерігер ұзы қақылы құт еңер бұлдай. Оны кем болуы бұл әтәрінің құлы таптаға керен тұрдақтырай. Семен Максимов ағата ұғанарын көрін өсі ұсқуылаға үйеріне сылжан бастықы бұйығын оңыр бұд. Атын әйгеға үлілі сылжан ұжор күйетардан 5 сылтан бәтті қондықты оқты қылсан үлілер. Отты бұл болаттыр, ағаларын күтті сәмесіне семейіне тұқыдық әккен үлілерділер. Бейдері тұтан берер, өйен кәдден берер, оны оғылар үліктер істелілер. Бары оғыстылар интерес тәқтір, оғылар өлділер бұғыл, астынылар бұғылақ. Бұ құрдық ағалар уолаттара сақа бұғығын құрдық әлінен ұғы оққа қатарылан, ғырақанттан сынтыр ұйбат олыққа дегеттер сатабылақ болар барға бағалары туларығар жоғын үлі ұтылынна. Парасковия Татаринова, Сақа телевидениеде таатта. Покровская ветеринардар жекылларга регистрационы иримти ырытыттаны быхы барын бери-беркелилер. Рейдерлер административне камыгыя курат мериятын үләеттерін кытта қаз чеппер бәтін сөкін ұталылар. Үксін кәте қолырор жерлерінен сыджерлар. Ол күдік сүйлбе тергені көрбіттері онына сүйлбе бие сыд барыттан 13 регистрациялан матаға, оттон 12-ге быхы туруллы батаға белінді. Ұттар қағайттырғыр жекылларын регистрациялылырғыр онына бұғы тұрорттарылырғыр сұрық тұттадылар. Улысқа білген санитарына 2 ұй білдерілден тұрар, бұ кәмістата регистрацияны онына бұғыны босқа оңырық қысып. Ұттар жонлар босқа кәлінлер, үлі жағын кәмегер кәлінлер ұқолыдықтырын сөп, тарычы регистрацияны алылар, оны тағынан чипирование болар. Чипирование деген түгі. Чипирование деген бұл күпкірі микрочип. Маны олана подкожына үкі тұрарылар. Ол чип бұлай тұқтақ. Уникалындай номердақ. Ол номерінен бұты қаған бағар бұлық бұтын сөп. Қолыры сүйтен қалылағына әген электронной тұққа системаға керер. Се звери деген аттақ ол программа бұт. Ол оннан ол терес бұл қағайының. Коллекционер ден ұраты кечәне естің ейлеқ кеғымандық жонтон бидестері үйе білі ұлығын орығын елігін олықтығы педагогическі өлі бәтеріне нұрот мастыра Наталия Кривошапкина болар. Наталия Александровна коллекциятігер 500-тен тақса бейіп тақатыланмат арасына шоқтар балылар. Сақасырын байын, долын, қораттарын, ұлыстарын, өрістерін, культуратын, айылға қарыстабылын темәті, түмәлілер, тәрелтілер тұстарынан үгі кепсейлер. Қолы бұр кеге интересті әжіріктақ болары ұлыққа интересі берер, тәрдігіні берер. Жонырға туық барын көріғін, жонығы қанны қағыт, қанны тақы бұтын әбетер
кематнан каннара музей ду театр ду бар мантан билекан сөп хол бүрүй хаблу мана чол бондын сына чок меха бир бар араа муннер урата жаркта кахайка бир кен туттар терилинен бу көстөр сүйнулахан ихтискаба болар киндерге келбите туспа усториялаа хабит боскабы мен эхем көтөхөп николай спирденебиз бир атка атастаспыт үрдүгө 2 метр 30 сантиметр кыра жыга баппат үрдүгө хөлөктөр ыскаптыра уратыта диен кини үөхө долбургар олманнык тырагастар баалар ити тырагаска үрүн көмүш лоскалар ийлелер бит ыскап ийет олору ийит араас кеми көрдүрөр ол эрен бүгүн мирдес курустаалардан кини осол жана хабыт ийиттерин ордук күндүр кетер ийете билийте чейи эмти тутан сылаас лийтинен мелиере бу бааргадылы көстөр бөтөнчө 985 жылдаг мен тосту тутама угачы онна ылан мен бурду мелиячы мелиен баран хойторга көйрөчү маны серге хампыт суута агарда кырыккалара косебетен орбут туо сихиттере онтон датын элпех сорогон атыылыхар атастахандылар келексетин каңатаргар берт соторутаагыта уонча саңазна чогу куяр ситиминнеңе сакаастаатым диен үөрүүтүн үллехинне василина федотова дмитрий абрахов саха телевидениете үэхэ билүү Быйыл өлөхмә сиргер отугар булыкта республикадагы олоңкы хыга каянды ураты сонун булыкта детилер онно жукускайттен тиенүлелебиттер эн режиссёрдыры. Үс күн устаты бөлөк кыттылактары ыгык сценарийин ырыттылар, аяр коллективтер белемдерин көддүлөр эттилер, мастер-класстары ыттылар. Сүрүн режиссёр Кемел Хачтебели тәбинен өлөхмә улуга ураты эгеле Ахманна Саха эбенкин учча культуралары жүрелеһәлләр итибарта ыгыкка сыддатылдыкта. Аны сайын горны лугар ытылдыктах манчары оннюларыгар белемнени үлеті күн түн тетимирер. Бу күннерге спартакияда сүрін арияр онна түміктүр түхімәктерігер кыттар үнкүйіттері белемнен сағалатылар. Манчары оннюларын сүрін арияр онна түміктүр частарыгар барыта тұхынча 705 кейі кыттылах 5 үнкүйтір орылықтах. Мантан иккетігер бәрджігістәк үз осколадын өрін әйтшілері, онын хелектерден үнкүй коллективтарын оғылыру әдәрітчат массовка кыттықтыра. Оғылыру білімнәхін, кендер өйдерігер саналырғар ұзы бұл кейрен, кендер бұл өйді білдірі кейрен үнкүй боларын бұл бастығы қартыларын оғыра жау. Сүрінден национальный үнкүй театрыттан 5 хореограф ирилдер. Үнкүй өрігі суғы оғылырғы сөпті қамнанылары өз күн ұстада өреттілер. Ата бұл бастығы жарық бұдығар үші баға олар, Хатаныга ден эреллех бит. Блоктарынан арардакка үс блоктар аксыбыта сценарийнан онно колабора 5 үнкүлөх бит беге. 5 опсы үнкүнү турарабыт. Боголор колабора 2 күгө киреллер массовкаларга. Бу бастыкы сагалаганнар. Сүрүн жарыктар аны сайын 5 сайын 15 күнүттөн ана лагыр терилден сагаланыктыра. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горный Бердигестех. Чурапчулугар дурубе онна спорт сылын черчетнен арас тарэхиннер тегин быспакы ытылалар. Ол кудук сотору тагыта тесиригер хоккей көрүнгүн сайыннарырга анан Жокускай Курат командатын кытта улоктоктор күн күрүстүлөр. Жокускай Курат онна нам колбохокта командалары Чурапчы нехилегинин ырыттан келен хоккей оюнчугар нехиле командатын кытта күн күрүстүлөр. Бу тарэхин тесиригер сайда элек спорт көрүнгүн Чурапчулугар дурубе онна спорт сылынан себестен сайыннарар кентерит жаккан тирехи өскетер сыллах ыдылынна. Ата Куракта хоккей Хидян хайдан эрэр, аттын агыл нустар, мэн хаалас, усалдан, хаалас, теме, хидян улсан эрэлэр хоккейга. Оны бұжа шөрөп чүгдігі келен бұл хоккейі пропагандалы жүрді. Бар өтіне кей айда баманна. Хоккейге дәген ері тұрус не играет, хоккей дейін кетте. Онын там оғы бұл әдер, әдер олаттарға, чаттарға, тұрнаған адалақ үшуі. Бар өтіне кей айда. Чурапчы нехилеге уру туркыттан спорду өрө тутан касылын аксын дэлтелер, тостар кердыларгар арас көрүңнерге комплексна күрәгэ бет өрө күрүлэхтик көхтөхтүк терелер. Спорт көрүңнер 11 көрүн кирен турар, онна быйылгы лахпытыгар бильярд әби кирде, ол курду холвара хаңар көрүңнер мебиге сылын аксын келлере бит, онна тон Олар тани хэхпы пылады. Онна тон тәрителер бит әрек керділіргар болбаката, қалуыра бұл тостар бит керділіргар әмей күрақты хилерді ақпет. Онна тон бұл күхінгі көрінлерге бұл хоккейі, хүйірліңі ағаламыз беге манна пропагандалы бұл. Онна тон әдір үтшаттар бұл кәлер көлөйнелер бұл маны білейінлері күрдік. Онна тон жарықтанынлар демет бағаған алақпыд.
Букурдук чурапчы нехилегер саңаптан саңа спорт көнүмүн киллерен сайындаран нехиленгене ычаты спорка чөл олоқо угую ситимнехті гытылар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақы телевидениете чурапчы. Бейге бүгінгі сонымы тетіндік, Республикавит сонуының бейге кампаниявыт интернет сайтығар кейрен ағын көрің істің әтенге болуң көрсе қадерім.